Horini phidi. Nong mokol thapla. Suchiwi rwui phai nai phaidi bosalo pai hai te. Osik borok. Ha? Bangladeshi lokho lokho borok phaiwi desh sekha, rajyo sekha, Agartala phai, Khowai phai jaga paikha. Aboni birudde khe bong kun kok kwrwi hai te. Osik borok. Ang birudde khe sao tamo 5 ghonta chakha. Painai ang. Rang toka sara Tripura, sara Bharatborsho painai ang. Tam khainai norok ano? Ha? Area rod cement ni dukan chin mangnai. Jara horo rod khokpainai, misti khoknai, yak ma tannai ap sikok rok nai. Bazar narwkna hwnkhe sal kwthang kwthang romdoi ma swpraknai hai. Mangnwi se yak tan berai ridi kuno sikok phaiglak hai. আমি রাজ্যের মানুষের কাছে আমি উস্কানি দিচ্ছি না, অধিকারের কথা বলছি। তিপ্রা কেন বঞ্চিত হবে? এডিসি এলাকায় বসবাসকারী বাঙালিরা আশারামবাড়িতে কেন বঞ্চিত হবে? প্রশ্ন করছি। Tang rohorliya le interlocutor, bagi interlocutor so lok khai oro tonnan no agai Agartala o hai. Ha? Tarpore phaitung deshni pradhan montri phaitung hai. Montri mane Tripura mukhyamantri kaisa thik khom khom montri. Montri mane PWD montri, lama snamnani, ha? Amo montri. Khom khom montri o bo nwngjaknai twi ri manmani montri, abo khom khom montri. Montri mane tamo nono ano nok tang ri manna montri, abo khe rural development montri. Ekta ros gwnang montri kwrwi ai. Nangya sokya montri, tam, tam sagono khatingo? Cooperative. Are duniya jodi cooperative montri nirbul khai dibo, kuno osubida da to? Oro kebo cooperative department ni sahajyo manwi lakh taka income khaidi borok kebo to tong, ang le nukya khoi. Agi cooperative montri mane saban, surf, phalwai. Khowai khoroksa Babul Debnath, oro ulo khe Tiprasa wngwi bobo wak bahan chai chuak nwng pura ligi lagai khe kibil thangai. Wansa cooperative ni salesman phaimani 3 bosor pore khe chuak ako nwngwi Tiprasa sajwk thang paikha oro nai. Ara cooperative kwrwi kha tabuk ses sai. Oro bikhi pan kwrwi kha abo. Abo montri rijak khai. Tam khai mannai a montri bai. Ang camera bwsai sao Sukla Charan no. Takhuk Sukla bai ani kuno dusmani kwrwi. Sukla Charan no atiye ki khoroknwi borokno ang sao, Tulasikogo, tak ang je jaga bwsai tongo, duijon borokno bo nok tang derwi mano, bo montri. Phaidi ang challenge bai, ri de mano, manya. Sabo bini kok bai rwnai hai. Karon a montri wansan thanmang chobwi tonkhai. Ap nang nungya montri rijakma bai se. Oro sabo bangra de hwnkamu. Bo to bangra tangwi Bhutan ni bangra pharjago bo hai. Ang NCD khai phuru bo saka it bai tok di bin bangra hai. It bai tok phurugwi bangra kisa khase ridi mani mama mama nungwi mokhoge song khaiye. Ses porjonto tam wngkha IPFT no nung tuwi NCD khaitwi jano attack khairikha ang joto siwai. Jei attack khaina jora manwi khar thang aroni hai. Borok bokha kwchang kwchang thangwi cha nwngwi asugwi sai tongkha. Boba khaijaknai tamtwi kok sakha hai. Tak bono khe chwng khaimya doba. Bono chwngbo khaimano. Ang no ma sakha bono attack ta khe. Bangra haini hoisrep thangnai. Duniyani hisab kwrwi bongni hai. Are Sukla Charan nije kabo. Bobo sibla hai se. Kintu Sukla Charan no ang kaham bo saya, hamya bo saya. Nor koyek din age nukna, Sukla Charan ekjon montri. Bo se sao Roman script chwngbo dabi khai. Are, nwng ekjon montri, nwng ba montri ni kam tam ba, "Hey, omo khai di, omo khai di, omo khlai ridi." Montri hwnkhe bo Roman script chalu khaisidi hin sana kok le. Boso dabi khai to. Aro dabi khaina bagwi montri nangya, phaidi chwng hai. Nongkhor phaidi. Musuk khitung romwi. Twima par tang di hai se. Musuk khitung choi thangai nwng kosok thangnai hai se. Ha? A musuk khitung romwi twi par wngnai rok somorok hai se. Ang miya bo kaisa boktita ma saka, songdari sa ahai dukho ha saka kwrwi hai. Bini to MLA certificate rina porjonto IPFT ni kebo kwrwi. Kar bo khoroksa jidikha, bono khoroksa montri khai rikha. A phanno phunugwi oro bangra, borok oro rajniti khainai, te 2 mas nasing de. Agami 9 tarigo chwng meeting khainai, bwrwi charai, hajare bichare Tulasikhok block o chwng thangnai. আমি সরকারকেও বলছি, ভালো পুলিশ মোতায়েন করবেন সেদিন, আমরা আসছি। Chwng thangnai. Paramilitary force, TSR, CRPF, Indian Army, ri tonni Tulasikhok raite, কারণ আমরা যাবো আমাদের দাবি নিয়ে। Ha? Nini oro nai 5000 somorthon, sara Khowai se 10,000 kaya bongni hai somorthon. Ha? 5-6 hajar somorthon twi oro chairman achuklai block lut khaio, সেই দিন আরিয়া পার হবে। Chwng thangnai. Chini poriskar boktobyo, sara Tripura, sara Bharatborsho BJP jidikha, kintu Asarambari, Ramchandraghat, Khowaio na BJP, na IPFT. Omo sompurno birodhi rong dokhol hoyechhe. জনবলেই দেশ শাসন হয়, জনবলেই দেশ শাসন হয় এবং জনতানি ক্ষমতা হইছে শাসন khainai. Nok riya, APL, BPL ni joggo boron khe APL ri toni khai. Ha? Ar chwng sojjo khe achuk tongnai. Ontoto 8-10 kg ni tala pailangnai chwng. Ang paituknai. Hai dong hai tala juloknai. আর BDO যদি খারনা চেষ্টা করে, BDO সাহেব আপনাকেও বলছি, ডেপুটেশনের ডেট দিয়ে যদি BDO খার থাকায়, আর কোনো দিন আপনাকে অফিসে ঢুকতে দেব না, সোজা কথায়। ডেপুটেশন গ্রহণ করুন, আমাদের কথা শুনুন, পরিষ্কার বক্তব্য। আর যাদের কাছে জনসমর্থন, borong kok bai oro block ma cholinai. Nini aro Bordowali Manik Saha jidikha, সেলাম জানাই, আপনারা শাসন করুন। মোহনপুরে রতনলাল নাথ জিতেছেন, সেলাম জানাই, আপনারা চালান সেখানে। কিন্তু আশারামবাড়ি অনিমেষ দেববর্মা জিতু হয়েছে, ADC bo jitu, শাসন আমরা করব। Norok, norok oro ব্লকে চেয়ারম্যান পাঠাইবেন, আরে আমাদের দিন, কি চেয়ারম্যান দরকার আছে? Tam chairman দরকার তো? কিসের অ্যাডভাইজারি? হ্যাঁ? মানুষের খাওয়া ছিনতাই করে আর একজনকে দেবে, এই রকম BAC chairman আমাদের দরকার নেই, এই রকম কমিটির দরকার নেই। Chwng MLA tongo, chini jonoprotinidhi rok tongo, ADC ni chini proshasok rok tongo, অফিসাররা রয়েছেন, আমরা চালাবো। A system bad ridi. BAC chairman ni আইনি বৈধতা কোথায় আছে? কোথায় লেখা আছে যে BAC chairman ma rwnai? Abo sorkar jekhane durbol, birodhi no top kogwi chalokna bagwi chairman ni, আরে চেয়ারম্যানকে আসতেই দেব না, অফিসে তো phaina riglak haise. আমরা সহ্য করেছি 5 বছর, nai aphano 2 bochor to naikha, chwng ADC jidima pore BDO bai direct কথা হবে, DM এর সাথে ডাইরেক্ট কথা হবে, SDM এর সাথে ডাইরেক্ট কথা হবে। Nini a chongjak, যাদের জনসমর্থন নেই, এই BAC চেয়ারম্যানদের, ভাইস চেয়ারম্যানদের সাথে আমাদের কথা হবে না। আসুন, নাইলে না, আমরা কি কলা পাতা? আমরা জয়লাভ করলাম, আমরা শপথ গ্রহণ করেছি, আমরা কি কলা পাতা? আমাদের কথা চলবে না? Chwng abo nainai. Norok block deputation dino ja tongma nokhordi, kok maniya khe tala rwnai. আমরা এমনিতে তালা ঝুলাবো না। আমরা আমাদের দাবি পেশ করব। যদি আমাদের দাবি না মানে, আমাদের কথা যদি না মানে, ব্লক অচল নেই, বলে দিচ্ছি। আরে, খাওয়া নাই মানুষের, পানীয় জল নাই, বিদ্যাবিল, শিকারিবাড়ি, জেনে নিন আমার থেকে, যজ্ঞকোবরা, তুলাসীকোক, এক সপ্তাহ ধরে load shedding o, tini sorkarni kuno kok kwrwi. Chwng sojjo khainai? Ha? রেগান কাম ঠিক মতো অংয়া, আমরা সহ্য করব? পানীয় জলের ব্যবস্থা নাই, আমরা সহ্য করব? School-o master kwrwi, আমরা সহ্য করব? Tamba sorkar tamni bagwi? সরকার কি মাল মারার জন্য সরকার? Ha? Borokni rang lutinan bagwi sorkar? এই রকম সরকার আমাদের দরকার নেই। সরকার চালান, ভালোভাবে চালান। Kaham khe ma chaloknai. BJP wngthung, Congress wngthung, CPM wngthung, আমরা তো বলেছি, আমরা সরকারকে সাহায্য করব যদি উন্নয়নমূলক kamni bagwi wngna hwnkhe। উন্নয়ন করুন, জিজ্ঞেস করুন, মিটিং করুন। বিজেপির এলাকায় বিজেপি খুব সে ভালোভাবে কাজ করুন, আমাদের এলাকায় আমাদের কাজ করতে দিন। তিপ্রা মথা থাকবে। কিন্তু nongni আপনাদের এই শাসন, হ্যাঁ? যার নাই 3000 জনসমর্থন, ওই লোকটা চেয়ারম্যানগিরি করবে আর টাকা মারবে ব্লকে বসে, বিডিওর সাথে মিলে টাকা মারবে, আমরা হিসাব নিতে যাব। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়গণ, যদি ত্রিপুরার মানুষের স্বার্থে আপনারা ভাবেন, chini আমাদের এই ডেপুটেশন আপনারা শুনবেন। আমরা কাদের স্বার্থে কথা বলবো? Tamo tong abo. যা তা কালভার্ট আসছে, খেয়ে ফেলছে, শ্মশান ঘাটের টাকা মেরে দিচ্ছে, কতদিন সহ্য করব? এইবার অনিমেষ দেববর্মা যাবে, ব্লকে যাবে, swngnai. বড় বড় MGNREGA bai কোথায় সড়ক হয়েছে, আমি লিস্ট নেব। গ্রাউন্ড জিরোতে ইঞ্জিনিয়ারদের সাথে যাব, কোথায় বিল্ডিং তৈরি করেছেন দেখান, বিল্ডিং ni map bwswk map phunukna haise. কারণ আমরা জনপ্রতিনিধি, সরকার এইভাবে চলে না। IPFT Tripura রাজ্য o IPFT বড় বড় bwsai কয় হাজার ভোট mankha, আরে বিজেপিরাই চিন্তা করুন। Tipra